Jawa dikkora yaate Hawaasi dikkoraati afammeemmohu. Tenne dikkora techoo barrinni anfinte gede Kiristinnu amma'no harunsaano Faasigu woyi Yesuusi kaote ayyaana ayirrisate qixxaawote aana afantanno yanna ikkase bikkinni dikkote akati maa lawanno yitannota loosateeti kowiicho afammoommohu. Mittu lukkichi lamalu xibbii kayise kumunna lamu xibbi geeshsha hiramannaati la'noommohu. Hakkiinni saeenna quuphu dikkonna woloottano shunkurtu dikkuwano la''ateeti kowiicho afammoommohu. Tenne widoonnino waagu lexxo nootaati huwata dandiinoommo yaate. አሁን ዛሬ የመጣሁት ገበያ እንግዲህ ዶሮ ሊገዛ ነበር የመጣሁት። Techoo dikko dawommohu lukkuwa hidhammoraati. Ikkollana lukkuwu waagi lowontanni lexxino. Kumunna shoolu xibbinni lame lukkuwa hidhoommo. Lamunku shiimammaaddaholla. Sai diro lamalu xibbinni jajjabba lukkuwaati hidhoommohu. Sai ayyaaninni keenne la'nanni woyteno tayixe lukkuwu waagi lowo geeshshaati lexxinohu yaa dandiinanni. Mittu lukkichira kumenna lee xibbe birraati yite gibbanni noohu. Dikkote doye doye hoogeeti anino kuri hidhoommohu. አንዱን 1100 ሁለቱን 2200 ነው የገዛሁት። ግን Ani mitto lukkicho kumunna mittunni, mitticho kayinni kumunna lamunni hidhoommo. Lukkuwu dikko baalunku noosi wolqanni hidhannota yaa didandiinanni. Waagu lowontanni lexxino. Ninke kayinni Maganu kaa'leenna hidhinoommo. Hidha dandaannokkihu hiikkanno yinanniti kayinni lowo geeshsha huluullissannote. ከሌላም እቃ ጋር ከገበያውም ሁኔታ ጋር ስታይ ያው ምንም የምታደርገው ነገር የለም። ያው አማራጭ የለም። Dikkote akata la'nanni woyte wolu doorshi dinonke hidhate gobbaanni. Ani lukkuwa kumunna mittu mittu xibbinni lame lukkuwa hidhoommo. Lame lukkuwa kumunna lamu xibbinniiti sa'u yannara hidhoommohu. Xa kayinni lexxino waaginni hidhinanni hee'noommo. Wolu doorshi dinonke. Alba sa'u amet baalera tonnete hirranni sa'noommo. Xa kayi xa amet baala quuphu gaxarete leellatenni anje ka'nohunni ka'ne xa quuphu ledeena 12 birra eessine 12 birra hirranni. Ee sai ayyaaninni xa shiimuninni waagu liyyinete lexxino yaate. ያው ሽንኩርት እጥረት አለው፣ ግን ያው በዓሉን በሚያማክል Shunkurtu shiqqorano anje no. Ikkirono kayinni daddalaasinu noonsa wolqanni shiqishshanni no. Noohunni ninkeno Baaronna Boorana shiqinshoommo. Shoyillaana ontuyi kayise ontawu birri geeshshaati ninke shunkurta hirranni hee'noommohu. Waajjo tuma kayinni lamu xibbinna lemuunni lamu xibbinna ontawu geeshshaati hirranni hee'noommohu. የኛው ደግሞ እስከ 200 ብር እየተሸጠ ነው ያለው። እስከ 50 ብር ሽንኩርት ተሽጦ አያውቅም። እንትን Ontawu birri geeshsha iille hirame horontanni shunkurtu diegennino. Kayinni shiqqo nookkihura xaa yannara lowontanni gotti yiino. Ninkeno sammi yaantenni shiqinshoommo ikkinnina waagu ninkera umosi dinjiinonkeho. Togoo lexxo ninkerano dambanya huntannonkete. Mannuno yaadanni hidhara dihasi'neemmo. Wolu doorshi kayinni dinonke. Bashonku baale daggukkinni lemiina ontete hirra'noommo shunkurta xa ko'o baacho maasa xeena jananna maasunni abbinaa gara sheente shoolaana onte birra hirra'noommo. Waajju tumi bashonku xibba settate hirra'ne xa lamu xibbiranna lemoo birra hirra'ne. Shoollaa bire xiqim. Bashshowiinni lexxiteewori qannasseewori mitturi dino yaawuno shunkurta alba misse hee'noommo albaanni baale daggukkinni haya sabatten haya missi'ne hee'noommo xa gini yebaasa arba miste ikkiten hattono lawuxe mitte noori dino qanna shunkurtu lamu xibbe hee'noommo kiilo ayyaanu tenne zure la'nummo ikkiha ikkiro lexxewokkinna qannasseewonke yineemmo coyi mittu noori dino. Xa kayinni afammeemmohu kowiicho jawa dikko baawuri qooxeessiraati. Kowiicho daa''atate dandiinoommo garinnino gaashete waagi lowo geeshsha gotti yeeti leellannohu. Kuni gaashete waagi mangistete deerrinni woyyeessineenna ontayina lewu birrinni leyina ontu birri geeshsha hirranni gede worroonniha ikkirono konni qooxeessira kayinni daa''atate dandiinoommo garinni gaashete waagi lamalawunni kayise honsawu birri geeshsha ikkinnotaati la''a dandiinoommohu. Mangistete widoonni worroonni heedhurono baawuru minnano tenne harunsite ka'eentinni tenne aana illachishe loossanni nookkitanna hattono mangistete widoonnino harunso assinanni hee'noonnikkitaati la''a dandiineemmo yaate. Waagu lexxora korkaata assitaari base baalate keella worre sa'a hoolloonni daafira konne kayinni sayisate duucha doogo ha'ne babbaxxewo fulono baante konni gari abbineemmo daafira awaaxaanki daafiraati hirreemmo yitaareeti kayisino. Konni kaiminni gobbate deerri hasaambe ka'neentin gutu hedo amande keellubba ka'a hasiissanno. Xa kalaqantino heeshshote ooltora iibbabbate kora ikkitino daafira tini qoqqowubba wortino keellubba seerimma lete ka'a hasiissa yinayita kayissino daafira hattoo mitiimma nookki daafira lawishshu gede Shawa ontu kuminni gaashe hirranniha ikkiha ikkiro Hawaasi geeshsha abbate me''e birreeti tiraansipoorte mittu kuntaali kaffallanni yinannita anfoyite. Koye ikkino daafira hiittee doogono layina onte birre mitte kiilo sa'a didandaanno yaate tirfinsa ledo ganniha ikkiha ikkiro. Koye daafira aleffi sil kaffi yitayi hadhuha ikkiha ikkiro nafunni layina sette birri geeshsha hara dandiitanno huneeti hee'rara dandaanno. Lawishshu gede Goojjaamete Dejene akkawawi abbitaha ikkiha ikkiro layina settu birri geeshsha xiiwe haransara dandaanno. Aye doogono ikkeenna gaashe goofimarchuuti waajju gaasheeti yinanniti layina onte birre sa'a didandiitanno yitannota seekkine herreggo fushshine kunni garinni hasaambe tagbabba'noommo hajo. በዓሉን አስመልክቶ ያው እንደምታዩ ሰው እዚህ ነው ያለው። ምንሸጠው አንደኛ ነጭ ጤፍ ነው 80 ብር፣ በቆሎ 37 ብር፣ ማሽላ 60 ብር፣ ቀይ ጤፍ 70 ብር። Gaashe settawa birrinni badala sajjiina lamalu birrinna bashanqa lewa birrinni hirranni hee'noommo. Duume gaashe kayinni lamalawa birrinni hirranni hee'noommo. Mannu bashsho hidhanno bikka ajishanniiti hidhanni noohu. Ayyaana ikkasi bikkinnino gaashete waagi lowontanni lexxino yaa dandiinanni. Alba sajjoona shoyilloo kiilo hidhannohu xaa yannara tonaa onteoo, lemoo lemiina onteote geeshsha hidhanni no. Wolu doorshino hala'le dileellanno. Wolewa isinni lamalaana ontuyi kayisse onsawa geeshshaati kultanni noohu. Konni daafiraati mannu lowontanni kowiicho bati'rinohu. Settawunni dirrinse kayinni leyana onteho hirate ninke abbinoommonku leyana onte alee ikkasinni lowontanni goddaasannonke. እዚህ ዙሪያ ላይ ጤፍ አይመረትም። የምናመጣው ከሰሜን ሸዋ ከጎጃም ነው የሚመጣው። ጤፍ አሁን በጣም ማኛ የሚባለው እስከ 85 ነው የሚሸጠው እና ሁለተኛ ነጭ የሚባለው ወደ አላባ አካባቢ የሚገዛው ነጭ ጤፎች አሉ። እነሱ 70 ብር ነው። Doorantino gaashe settayina onteho hirranni hee'noommo. Woloottu settawunna lamalawa geeshsha hirantanni no. Badalano sajjiina lamalunni shoyilluu geeshsha hirantanni no. Ninke mootimmate hedonke shiqinshoommo. Addi addi baserano kayinsoommo. Oromiyu ragaanniiti gaashe eessi'neemmohu. Abbate aana noo mitiimmano jawate. Shiqishate widoo noo qarrano kulloommo. Ikkado dawaro kayinni diafi'noommo. Konnira noonke doorshi abbinoommota noo waaginni gudatella. Mootimma fushshitino waagi kayinni ninkera goddaasannonkeho. ጤፍ አሁን ጭነን ስንመጣ በየቀኑ ያስከፍላል ፖሊስ በየመንገዱ በየኬላው። አሁን ግን በዚህ በሳምንት ውስጥ ያው በእጃችሁ ያለውን ጭረሱና እንነጋገራለን ስላሉ ለመግዛትም አልሄደንም። Dagano lowo geeshsha tenne waagu lexxonni huluullantanni nootaati la''a dandiinoommohu. የጤፉ ዋጋ አንደኛ ተብሎ 90 ብር ይላሉ። ሁለተኛው ደግሞ 80 ብር፣ ይሄ ቀዩ ደግሞ 70 ብር። Doorantinota honsawunni layinkita settawunni kolishsho lamalawo birrinni hidhinanni hee'noommo. Aneti heeshsho'yano hakkiinni sa'e dirsiissinoete. Kayinni mootimmano konne qarra la'e tirtankera hasiisawo. Gaashe konni waaginni sa'ne tenne heeshshonkenni hiitto assine hidhineemmo? Mootimma mayira la'anni sammi yitanno? ስለዚህ ጨምሯል። እኛ ድሃዎች አሁን ምንም ነገር የሌለን ሰዎች በጣም ችግር ነው። እኔ አሁን ሰው ቤት ነው ልብስ አጥቤ የምኖረው። የልጆች እናት ነኝ። 5 ልጆች ነው ያለኝ። ይኸው እቺ ነው እንግዲህ አንድ ሺህ ስንት መቶ የገዛኋት። ስለዚህ እኛ በእኛ ላይ ኑሮ እየጨመረ Ninke aana heeshsho hekkitanni daggino. Buxichu aanaati waagu lexxono qarra kalaqqanni noohu. Afi'rinohu hidhanno, afi'nohu itanna buxichu maganunniwa hige raaranni no. Kayinni mootimma buxichu daafira heeshshote oolto taashshate loossoommenkero danchaho. Ani xa daye xa'mummo woyte 90 birreeti hakkii saotenni settawo birreeti yineennae agure minira harammaraati. Mayira settawunni hidhe honsaa birri hidhe hee'ne anfeemmokki daafiraati. Koye ikkewo daafira mangiste la'enke mashshaashshaa assitaanke gede baxilluyino shaqqilluyino xa'mi'neemmo. Hakkiinni sa'eotenninni didhineemmo. Ontayina onte birreeti hidhineemmo. Hashshu barrinni lexxitayilla daggino. Mitte hige aane lexxitaa aane qannassaa togoonniiti hee'neemmo. Koye ikkewo daafira qannassoommenkero danchaho. Dureessu maaxireyoha adhe itaana buxichu kayi maaxireyoha haare itaa gari qarraho. Koye ikkewo daafira buxichu heeshshono la'niro danchaho. Mannu xa tenne heeshshonni abre godaana fulte kokkete kaehunni hudete kaehunni fulte mirebedaho meedaho buxichono dureessa qarrissa. Koye ikkewo daafira meshshaashsha assininkero danchaho. Badalate bulle ደግሞ shoyillaa birreeti. Shoyillaa birri hidhe buxichu ite dafa.